Ta tuli sellesse, mis oli tema oma. Ta mäletas, kuidas ta oli kujundanud tähed taeva laotusesse, kuidas ta vormis ookeani põhjad ja mägede tipud. Ta mäletas, kuidas ta oli pannud päikese maad soojendama, kuidas ta kujundas universumi just nii, et siin ja just nüüd on võimalik elu. Ta tuli sellesse, mis oli tema oma. Ta mäletas, kuidas isa võttis maa põrmu ja voolis sellest inimese, kuidas ta hingas temasse oma vaimu, et loomingu kroon võiks elada, rõõmu tunda, valitseda ja paljuneda. Inimene sai loodud looja näo järele ja temas elas looja vaim. Ta tuli sellesse, mis oli tema oma, kuid teda ei võetud vastu. Nii palju oli vahepeal inimene muutunud. Loodu ei olnud võimeline enam ära tundma oma loojat. Ta ei olnud võimeline ega tahteline tundma kodulõhna. Teda häiris eedenaia puhtus, taevane vabadus, jumala katmata kirkus. Patt oli nüristanud ja tapnud inimese südame kõrvade silmad. Inimene ei olnud valmis vastu võtma ära teenimata armastust ja halastust. Ta tuli sellesse, mis oli tema oma, ja tema omad ei võtnud teda vastu. Ta häiris valusalt, nii nagu häirib ere valgus ööpimeduses valgust kartvat elu. Ta ei mahtunud inimeste välja kujunenud aru saama jumalast ja tema tööst. See, kuidas ta kõnetas hüljatuid, aitas väärituid, istus ja sõi koos kõlvatutega, andestas patustele, tervendas haigeid, jootis januseid ning andis armu hukka mõistetutele. See häiris. Teda süüdistati koostöös kurjade vaimudega, teda kiusati taga, teda laimati, teda reedeti, talle esitati vale süüdistusi, teda piinati ning hukati. Kuid tema armastus. Ta tuli sellesse, mis oli tema oma, kuid me ei võtnud teda vastu ja me lõime ta risti ja me panime ta hauda. Õigemini, ta tuli selleks, et saada risti löödud omad poolt. Nii suur oli ta armastus, et ta oli valmis andma ennast nende kätte, kes teda ära ei tundnud. Ta tuli, et ohverdada ennast nende eest, kes teda mõnitasid, parastasid, tagakiusasid ja tapsid. Kas nii me teemegi tõega, mis puudutab meid nii valusalt ja ausalt? Kas me tapame tõe või anname ennast tõel muuta? Kas nii me teemegi valgusega, mis paistab meie määrdunud südamele ning meil on võimalus kas eraldada ennast valgusest või lasta sel valgusel meie patte meile ilmutada, et me võiksime puhtaks saada. Me võime valguse matta, kuid valgus ei jää hauda. Me võime peita tõe, kuid tõde ei saa matta. Ta tõuseb üles. Kolmandal päeval põgenes pimedus ning surma ning needuse kuningriik varises põrmuks ning elu väljus hauast võitjana, muutes võitjaks igaühe, kes usub. Ta särab täna kogu oma kirkusega igale inimesele, kes oma südame talle avab. Ta tahab olla täna iga inimese valgus ja eluallikas ja päästja. Ta tuleb meie juurde, et anda elu, et tõsta tuhast. Ja et panna meid nägema ja kuulma. Et me oleksime taas võimelised uskuma, nägema imesid, vaimustuma isa armastusest, imetlema elu, armastama inimese enda ümber ning tundma vastupandamatult kirglikku igatsust kodu järele. Sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ükski, kes temas usub, ei hukuks, vaid et tal oleks igavene elu.